Panali nkoke makamaka pa social media lachitatu lapa 26 November pamene anthu ochuluka anali kufalitsa mphekesera zakuti apolisi apita ku nyumba ya Chakwera ndi cholinga chokuti akamumange pa mulandu okuba agalu. Malipotiwa amaonesa kuti aphungu osiyanasiyana anathamangira ku nyumba ya mtsogoleri wakaleyo kumene ndi ku Lilongwe ku area 10 ndi cholinga chokuti akathandizire kuteteza president wawo, ndi cholinga chokuti akathandizire kuwuza anthu kuti president wa kale wa dziko la Malawi amene ndi Lazarus Makekathe Chakwera amene ndi mbusa wakale uja mukudziwa ino, iwowa akuzuzidwa ndi ulamuliro wa chipani cha DPP. Koma zinthu izi zapezeka kuti mmene zimayembekezera kuti anthu atero pa social media, mmene amayembekezera ma MP awo kuti achite zinthu zapezekano kuti zatenga 10 ina yake imene si yabwino. Tiyeni tikhale limodzi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Lachitatu pa social media panali nkhani mbwe anthu ochuluka anali kuyankhula kuti Lazarus Makekathe Chakwera akhonza kumangidwa ndithu, ndipo anthu ochuluka anali busy. Bwanji ndikukumbusireni kuti pamene tonse alliance inkachoka mboma, zinthu zambiri ku State House sizinali bwino. Mwachisanzo nyumbayi inali yokuti yaonongeredwa, bibi pena paliponse kunali kuti kwabedwa zinthu zochuluka, monga zinthu zina zimene zinabedwako zinali monga zinthu ngati microwave, ma TV, ma air conditioner ndi zinthu zambiri zogwiritsa ntchito nyumba. Anthu ambiri akhala akusakidwa ndipo angapo amangidwa. Tonse tikudziwa bwino nkhani tikuyisatira. Koma zulo limene linali lachitatu, anthu ochuluka anali kudabwa kuti kodi mwati dziko lili kufuna lilowere kuti, pamene anthu ochuluka m'masamba anchezo kuphatikizapo mapeji ena a DPP anayamba kuyankhula kuti apolisi apita ku area 10 ndi cholinga chokuti akafunse mafunso uyo amene anali president wakale. Zikakavuta ndiye kuti akamumanga, apo ayi ndiye kuti akangoyankha basi kuti akaulule kuti zinthu zina zili kuti. Nkhani imene yazesa mkwiyo ku gulu la wanthu ndiyo ya kusowa kwa agalu amene ndi olondera ku nyumba yachifumu. Agalu awa amene tikwayankhulawa si aja amene mmawagenda ndi duka mukakumana nawo, olo aja amene amapita ku nsika ndikumakayendayenda kumbali yogulitsa nyama, olo eosi aja amene mmawamana nsima, mmawapasa ziduswa zosalira, mmawapasa zonyenyeka. Oyo agalu ake si awa okudya mikute. Awa ndi agalu amene amachitidwa train kuchokera ali ana, amachitidwa train kuchokera atangobadwa kumene. Nkhani yawo imakhala yachitetezo basi, ateteze pamalo, ateteze munthu amene ali assigned to. Awa ndi agalu ngati aja amene amakhala m'maborder post ndi kuzindikira threat ina iliyonse imene ikhonza kudusa. Well, mukundizindikira bwino ino, galu ojo wapanyamapanda, agalu aja amene amapezeka ma airport ndi malo ena. Koma kucha kwa lero apolisi achita chinthu chosemphana kwambiri ndi chimene anthu amaganizira. Iwowa asusa malipoti oti akufuna kumanga mtsogoleri wakale wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Kuzera mukalata wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno a Alfred Chintere wati nthambiyi ikuchita kafukufuku wa agalu amene anabedwa ku nyumba yachifumu ya Kamuzu ku Lilongwe pambuyo pakusintha kwa boma. Koma Achintere ati apolisi ali ndi kalata yowalola kuchita kafukufuku ku nyumba ya Chakwera, ponena kuti ali ndi uthenga kuti agalu amene anabedwawo ali kumeneko. Iwo ati mkulu wa chitetezo wakale ku nyumba yachifumu a Godfrey Jalale ndiyemwe akuyankha mlandu, ndiyemwe wauza apolisi kuti agaluwa ali ku nyumba ya Achakwera. Ajalale akuyankha mulandu okuba agalu anayi amene ndi andalama zokwana 4 miliyoni kwacha ku nyumba yachifumu ya Kamuzu. Nkhani ndikumakhala kuti zoona president ndi president, zoona munthu amene anali ndi kuthekera konse, bwanji sanangokwanisa kugula agalu kwa tamiaja.
like mmene anangolowa ndiye kuti kufikira mu nthawi ya lero bwenzi agaluwa atakula kufika pa mlingo oyenerera. Koma nkhani ndikumati sikuti ndikufuna ndinyoze mwina ena pano mulipo amene mmasapota MCP mukhonza kumati no Samu ukufuna uzingotinyozera MCP yathu komanso Chakwera. Ayi apa nkhani sikuti ndikufuna kunyoza Chakwera kapena ndikufuna kunyoza wina aliyense. Komano just imagine president wakale wa dziko la Malawi, munthu amene anakhala president kwa zaka zokwana 5 azikamveka ndi mbiri yokuba agalu ku nyumba ya boma. Well, zinthu zina zija timamvesesa kuti amene anaba ma aircon, amene anaba zinthu ngati microwave, amene anaba ma TV anali ogwira ntchito komano still more agalu. Okay, now ndikufuna mundimvesese zinthu izi. Ngati munthu anakwanisa kuba agalu amtengo wa 4 million, agaluso 4, that means kuti galu mmodzi ndi wamtengo wa 1 million. What more mnyumbamo munali zinthu zambiri mtengo wake 4 million times kangapo, zinthu ngati ma TV, zinthu zodula zina ndi zina zimene sitingaziziwe. Well, kumbukiraniso paja kuti mbale za ku State House zochita kudindidwa kuti Malawi government zina zinapezekano kuti zasowa. Koma nkhani ndikumati kodi ngati dziko tili safe? Kodi ngati dziko tinawapasa anthu amene wa chance chokuti atilamulire ngati dziko? Tinawapasa kuthekera kwina kulikonse kuti iwowa atilamulire kwa zaka zokwana 5 zokha, koma kwapezekano kuti chinambalala pena paliponse. Nkhani ndikumakhala kuti kodi nanga ifeyo anthu tizawapasaso mpata okuti azatilamulire? Kodi sazaba ndi malomwe a State House ndikuwasintha ndikuwapasa muzina la munthu ngati Sam Mavita mwachisanzo? Ngokhala this is Sam Mavita property. Okay, the jokes aside, komano nkhani yakuti president wa dziko kumamveka ndi nkhani yakuti waba ndi chokuba chakeso ndikukhala agalu. Nkhani ndikumakhala kuti munthu uyo chimene amayang'anira kwambiri sikuti chinali agalu. Iyeyo anali in charge wachina chilichonse, kusainira ma contract aboma, kupanga china chilichonse chokhuza ndi ndalama. Ngati agalu athu sanali safe m'manja mwa Chakwera, funso ndilakuti ndalama zathu, miyoyo yathu inali safe m'manja mwa Chakwera? Nanga maufulu athu achitetezo anali safe m'manja mwa Chakwera? Well, tikhonza kuganiza mosiyanasiyana, koma nkhani yokuba agalu iyokha iye. Okay, fine. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ndipembe kuti muchite subscribe ngati video mwayikonda, maso muchite like. Tionane mu video yotsatira. Bye.